Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 17, a neu 20 pan 25 ciang. Khatvei Pharisee-te in Jesu kiangah, Pasian gam cik ciangin hong tung ding ahi hiam, ci-in a dot uh ciangin amah in, Pasian gam mit-a a kimu thei-in hong tung ding hi lo hi. En in, hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi, ci-in kuamah in gen thei lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian gam in note sungah a om hi, ci-in a dawng hi. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, Note in Mihing Tapa nite lakah khat na muh nop hun uh hong tung ding hi. Ahi hangin note in tua ni na mu kei ding uh hi. Mite in, En un, hih lai-ah a om hi, en un, hua lai-ah a om hi, ci-in note kiangah hong gen ding uh hi. Note na pai kei unla, amau nung na zui kei un. Bang hang hiam cih leh khuaphelep in vanmong khat pan phia a, vanmong khat dongin a tangzal bangin Mihing Tapa in ama ni a hong pai ciangin tua mah bangin a piang ding hi. Ahi hangin a masa in amah in gimna tampi thuakin hih khang mite in a nial ding uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Luka a lian 17, a neu 20 pan 25 ciang ahi hi. Hih sungah Pharisee-te in ah Topa Jesu kiangah Pasian ii gam hun cih ciang hong tung ding ahi hiam? Pasian ii ukna, Topa Jesu in ah Pasian ii ukna hong om khin zo hi, ci-in a dawngna thute i za ding hi. Topa Jesu in ah Pasian ii ukna note laizangah, note sungah om khin zo hi, ci-in ah a dawngkikna thute i za hi. Hih Pasian ukna tawh kisai in ah Topa Jesu in ah leitung pai ciangin Pasian ii ukna gam a tung cihna zong kici thei hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu hong tung ciangin ah micinate damsak, misite thosak, Pasian ii sep thei bek nate Topa Jesu in ah a bek a semkhia hi. Tua ahih manin ah Pasian ii gam in ah note laizang a om hi, note sungah a om hi, cih kammal Topa Jesu in na zang ahi hi. Ahih leh nang le kei sungah Topa Jesu ii gen mah bangin ah Pasian ukna a om hiam? Pasian ii ukna eite laizangah, eite innkuan sungah lawm le gualte tawh i kilakah a om lam i phawk hiam? Hih Topa Jesu ii hong paina in ah Pasian gam, Pasian ii ukna hun tungna cih pen Lai Siangtho sungah eite in ah i mu thei hi. Piancil a lian 3 a neu 15na sungah Adam le Eva tungah Pasian kamciam na pia hi. Tua in bang hiam? Numei suan pan hong pai ding pa in ah Satan ii lutang sik ding hi, cih tua pen Topa Jesu hong pai nading lim a lakna ahi hi. Tua mah bangin Genesis, Piancil a lian 18, a neu 18 sungah Abraham tungah zong Topa Jesu in kamciam na pia hi. Amah ii sung panin ah, amah ii suan le khak panin ah minam khempeuh thupha pia ding khat hong pia ding ka hi hi, ci-in ah Pasian na kamciam hi. Tua zong Topa Jesu a genna ahi hi. Thuhilhkikna a lian 18, a neu 18na sungah zong Moses tungah Pasian in thu na pia hi. Tua a piakna ah Pasian ii thu a gen ding khat kong pia ding hi, kong piangsak ding hi, ci-in ah Moses tungah Topa Jesu thu na genkhol hi. Tua mah bang Samuel nihna a lian 7, a neu 13 pan 16na sungah Topa Pasian in ah David tungah a kamciam piakna in ah kumpi tokhom tungah a tu ding pa, ama i ukna gam a kip tawntung ding pa hong tung ding hi, cih Topa Jesu i thute na genkhol hi. Isaiah a lian 9 a neu 6 pan 7na sungah Pasian in Isaiah tungah kilemna kumpipa, eite hong ukpa, lamdang thulakpa hong piang ding hi, cih pen zong tua pen Topa Jesu a genkholhna ahi hi. Tua ahih ciangin ah Topa Jesu leitung piang ciangin ah Pasian i ukna gam a tung hi ta hi. Galati a lian 4 a neu 4na sungah a hun tung ciangin ah numei sung pan a suak a tapa Topa Pasian hong sawl hi, cih kammalte eite in ah i mu thei hi. Tua ahih manin Pasian gam ukna cih ciang tung ding hiam ci-in ah Pharisee-te bangin ah eite in i dong kha hiam? Topa Jesu eite tawh omkhawm khin hi. Pasian i ukna eite sungah om khin hi. Eite lakah om khin hi. Tua ahih manin tua Pasian ukna tawh i ki-uksak le i ki-uksak loh eite tungah mu ding hi. Tu ciangciang tawh eite in ah pawlpi sungah, innkuan sungah, eima i mimal khat ciat i nuntakna sungah Pasian i ukna sang lo in ah eima le eima i ki-uk kha lai hiam? Eima i lungsim deihna tawh i nungta kha lai hiam? Eima i deih mah bangin ah nek le dawnte kidawm lo in ah Pasian thu le late don lo in ah i om kha hiam cih kingaihsun ding hi hang. Topa Jesu in ah eite lakah om hi. A diakdiak in ah ei a dingin ah Topa Jesu eite tawh omkhawmna siangtho pumpi sungah ahi hi. Tua ahih manin eite in ah siangtho pumpi tawh kizomin eite i Pasian uknate eite i sungah om hi. Siangtho pumpi sang ciangin ah Topa Jesu in uk ta hi. Topa Jesu kei sungah om hi, cih pen phawk den ding kisam ahi hi. A nihna hih thu tawh kisai in ah Topa Jesu in ah vangam tawh kisai hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi, ci-in kigen thei lo hi, ci hi. Tulai mi pawlkhatte in ah hih tawh kisai Topa Jesu a nih veina hong pai kik ding tawh kisai in ah eite in ah kilungbuai thei hi. Bang hun ciang Topa Jesu hong pai kik diam? Leitung hun cih ciang bei ding hi hiam ci-in ah tulai mi pawlkhat in tua thu gen den hi. Leitung bei ding thu bek gen den uh hi. Tua pen eite in ah leitung hun bei le bei lo eite tawh kisai lo a, leitung a siampa i Pasian pa i a deih hun ciang a bei ding hi lel hi. Tulai in ah mite in ah kamsang kitam a, na khempeuh leitungah piang leh tua pen thusuak ngah ci-in ah hih galpiangnate om, zinlingna, tuizin khakna, eite in ah Pasian i leitung hun beisak ding hun pen eite tawh kisai lo a, eite in ah tuate i lau sangin ah Pasian i upzawk ding, Pasian um ding, Pasian muang ding, Pasian i gam ki-uksak leh tua Topa Jesu nih vei hong pai kikna hi ta leh, leitung beina hunte hi ta leh eite a ding bangmah patauhna hi lo hi. Philippian a lian 2 a neu 10na sungah Topa Jesu hong pai ciangin ah khuk khempeuh khuk ding ding, lei khempeuh Topa Jesu Khrist pen Topa hi ci ding hi a cih mah bangin ah tua kipanin ah tua ni hong tung ma in ah leitung nuntak sung tengin ah Topa Jesu pen ka Topa ka Pasian hi, hong gumpa hi ci-in ah um in ah i tangko zawh ding tua thupi hi. Rom a lian 14 a neu 17na sungah Pasian i ukna pen nek le dawn tawh a kisai thu hi lo a, Kha Siangtho hangin i ngah Pasian deih bangin gamtatna, kilemna, lungdamna cihte hi zaw hi, ci-in ah Pasian i ukna eite sungah a om hiam, i kilem hiam, i gamtatnate Kha Siangtho i deihna tawh kituak hiam, Pasian sungah lungdamnate i ngah takpi hiam, ci-in ah eite kisittel ni. Tua dan in ah Kha Siangtho i deihna tawh i nuntak leh Topa Jesu i gam ki-uksaknate hi a, tua bek tham lo Topa Jesu a nih veina ama i gam le lei ama gam a ding pai kik ciangin oh eite in ah bangmah patauna, lungkhamna, launate om loin Topa Pasian i muak thei ding a, lungnuam takin ama tawh vangam i ngah ding hi cih pen kiphawk den ni. Khat ciat tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. kawmsa mah in, i na la ding sang hawmthawhna tamzaw zel. Ken zong hanciam lai in, zani sang ka hoih zawkna, kei tha lel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei in. I hihna mun khat peuh pan kipankhia in, thusia sang thupha telin i na mitsuan ni. Na pukhak zenzen hang lau nang om kei, toto kik zelin Topa hehpihna nisimin kicing hi. Ken zong hanciam lai in, zani sang ka hoih zawkna, kei tha lel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei ing. Hanciam lai in, zani sang ka hoih zawkna, kei tha lel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei in. Khrist hangin sepzawh nang tha nei in. suak lo nang in, vangliat khut tawh kei hong len in. Nangmah sung ka upna hong thaksuaksak in, na deih bangin kei hong bawl inla, na deihna ka zui zawh nang ngaihsut hong guan in. Na cinna hong hawm siamsak in. Nangmah sung ka upna hong thaksuaksak in, na deih bangin kei hong bawl inla, na deihna ka zui zawh nang ngaihsut hong guan in. Na cinna hong hawm siamsak in. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Topa sungah kong it Pasian tanu tapa, Zomi u le nau khempeuhte aw, RVA Zomi Tedim tongluan pan vai kong dawn masa hi. Reverend Father Damian Dal At, ngeina le Khristian upna cih thulu tawh culture knowledge thu keimah Sia Ban Nat Lian in kong tangkosak ding hi. Pasian sungah kong it u le naute aw, minam khat ciat i ngeina i et ciangin amaute upna in amaute ngeina bulpi ahihna thu kimu thei hi. Ngeina a tuam, upna a tuam a a koih minam khat zong na om lo hi. Hih thu hangin ngeina cih thu khiatna a neihsak thu in upna ahi hi. Minam khat in amaute upna tawh kizui-in zuih ding ngeina na bawl ciat tek uh hi. Pawibawlna, dahnate ah ki-uapna ngeina khempeuh in tua minam khat i upna thu tungah zung na phut tawntung hi. Ngeina pawite in minam khat i a up uh thu tungah zungkha-in a hong pokhia ahi hi. Minam khat i upna in tua minam ading ngeina nau bang suahkhiatsak in, tua mah bangin minam khat i ngeina in tua minamte i upna thu hong pho khesak leuleu hi. Joseph Ratzinger in bangci na gen hiam cihleh, minam khat sungah amaute ngeina le amaute upna thu nih in khahual bangin kihualkhawm tawntung a, tua thu nih sungah khat lakhia leng a nih in siatlawh hi. Tua banah minam khat i ngeina pen minam khat i upna tawh na kikhen leh tua minam i ngeina a piankhiatna ahi a nu tawh a kikhenkhia ahih manin ngeina i a laigil le a thupitna khempeuh a paikhia na hi hi, ci-in na gen hi. Tuhun ciangin mi tampite in ngeina le upna khenkhia in minam khat i ngeina bulpi ding, ngeina zungpi dingin mihingte theihna le mihingte pilna tawphah zaw uh a, mihingte siamna tuamtuamte masak ta uh hi. Minam khat i upna in tua minam i ngeina sungah mun nuam ngah nawn loin innteek zo nawn lo ta hi. Hih thu a khangto gam a kici Europe gamte ah teltakin kimukhia thei hi. Amaute ngeina panin amaute upna lakhia ahih manin tuhun Europe te ngeina in kei thu cih ngeina hi-in mihing khat i nuntakna sungah a thupi penpenin kei bek ka hih mah bangin kei thu in na khempeuhte tungah a zalian pen, a vanglian pen, a thunei pen hi ding hi cih ngaihsutna na hi hi. Hih thu hangin kei cih pen amau adingin a Pasian uh hong suakin kei cih pen amaute upna hong suak hi. Hih thu hangin ngeina le upna khenkhiatna in thuhoih thupha le leitung ading phattuamna a pia nuntak ziate piangsak lo a, mihingte in amau le amau Pasian kineihna ngeina sung hong lutpih zaw ahi hi. Ngeina panin upna i hepkhiat ciangin ngeina i a piankhiatna nu a hemkhia i hi hi. Ahi zongin ngeina in nu nei lo takahin nungta thei lo hi. Hih thu hangin ngeina in ama ading nu zong tawm a, tua in kei cih ahi hi. Upna tungah zung a kha lo ngeina in kei cih tungah kinga in bul zong a kilam ahih manin tua kei cih tunga a kilam ngeina in mihingte phattuam nading, minam khat i kilapsang nading thu hoih le thupha hong tun zo lo hi. Bang hang hiam cih leh minam khat a piangsak, minam khat a bawl, minam khat a suaksak pen kei hi loin upna bek i a theih ahi Pasian ahih man ahi hi. Kei hangin minam piang hi loin, kei hangin ka minam a om hi loin, ka minam sungah kei cih mi khat hong kipiangsak ahi bek hi. Hih thu hangin kei thu ci-in mite lungsim zohin, mite lungsim sungah tengin, mite in kei thu cihna pan a paikhiat nop nawn loh uh ciangin minam khat i ngeina in tua minam i upna pan a paikhia hi a, Pasian tawh a kizom nawn lo kei cih tungah a kilam ngeina suak in, Pasian tawh ngeina khat a nuntak khopna Eden huan panin Pasian tawh ngeina khat a nuntak theih nawn lohna munah a paikhia i hi hi. Hih thu hangin minam khat i ngeina in tua minam i upna tawh kikhenkhia thei ngei lo hi. Tu-in Zogam Zolei-ah Khristian upna hong tun zawh kum zalom khat hong cingval hi ta mah leh Zomi Khristiante upna le Zomi Khristiante ngeina tonkhawm thei nai loin, Zomi Khristian upna in Zomi Khristiante ngeina puah zo nai lo hi ci leng i khial het kei ding hi. Pupate hun lai in ah Khristian upna hong tun ma-in Zogam Zomi khuate ah khuazang aidik in biakpiakna mun khat na nei uh a, tua mun pen tual kici-in khuazangin kum khat khatvei tual kithoih a nei uh hi. Tuhun ciangin i Khristian kici-in khuasung khatah biakinn tampi om a, kum khat khatvei nangawn khuazangin Pasian a biakhawm a phatkhawm thei nai lo minam i hih i om lai zen hi. Hih Khristian upna hangin i Zo ngeina bang kipuahpha ahi hiam? Ngaihsut ding a thupi khat ahi hi. Tua ahih manin tuni ka thugen a za a ngai Zosuan tate khempeuh tungah ngeina le Khristian upna thu a telsiam dingin Kha Siangtho Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam. Amen. Tawntung man kitho hi lo, sep lo maw man kisem hi lo, nong thawhsak lai man kitho hi zaw. Sep zawh nang cidamna nong piak man hi zaw. Haksat buaina om lo hi lo, natna satna om lo hi lo. Haksatna nong kantanpih hi zaw. Natna pan nong lia nong kep den man hi zaw. Vantung gam ah bangzah nuam ding, tung nai lo kai man gen thei kei. Haksat gimna om nawn lohna, nopsakna kicinna gam. Ka it angkawi ka vun daily tawh, nunnuam nga bang leng khawm ung. Nong hehpihna ko ding kicing, nunnuamsa ung ko a dingin vangam ah lep hi. Nong piak thupha ko ding kicing, nunnuamsa ung ko a dingin vangam ah lep hi. Tawntung man kitho hi lo, sep lo phamawh man kisem hi lo. Nong thawhsak thawhsak lai man kitho hi zaw. Sepsawh nang cidamna nong piak man hi zaw. Haksat buaina om lo hi lo. Natna satna om lo hi lo. Haksatna nong kantanpih hi zaw. Natna pan nong lia nong kep den man hi zaw. Vantung gam ah bangzah nuam ding, tung nai lo kai man gen thei keng. Haksat gimna, om nawn lohna, nopsakna kicinna gam. Ka it angkawi, ka von beili tawh, nunnuam nga bang leng khawm ung. Nong hehpihna ko ding kicing, nun in nuamsa ung, ko a dingin vangam ah let hi. Nong piak thupha ko ding kicing, nun in nuamsa ung, ko a dingin vangam ah let hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.